So we set it at 30 degrees, and then they can study to see how that, whether chemicals, whatever, they behave at that particular temperature. Yes. Thank you very much, His Excellency. Ndi amene kuwafotokozera president komanso akuluakulu amene ali muno zambiri za malo amenewa, komanso ma facilities amene ali pano, amene amawafotokoza even Atoka Yampeni amene ali principal akufotokozanji. You see the handles of the water? Yeah. Somebody can just touch it like that without actually twisting it. And in addition to this, Your Excellency, the station is up somewhere within which also China constructed for this ventilation. And adding to that, Your Excellency, is that within the high education institutions, that's where education comes second to the University of Malawi in terms of students with special needs. Thank you very much, Your Excellency. Kufotokozera desk imeneyi yopatsa chidwi kwambiridi imene amafotokoza kuti ndi malo amene amagwiritsa ntchito amene ali ndi ulumali osiyanasiyana, ndi special desk special ya anthu amene ali ndi malumali osiyanasiyana imene amagwiritsa ntchito kuti moti achite kuthwabwanya kaujeni, amangopanga chonchi ndi kuti madzi kumatuluka bwinobwino pamene paja kuti asavutike mwina ndi kugwira knob ya tapu. Ndi technology imene ili muno mu lab imene anzathu a JICA anamanga boma la Malawi, ndipo amene akupindula ndife Amalawi, akupindula ndi ana athu, akupindula ndi akuluakulu anga ambiri amene tili muno mdziko la Malawi. Pano president wa dziko lino akusayina buku la alendo limene likatero ndikuti kumakhala kufotokoza chilichonse chimene wachiona komanso chilichonse chimene chachitika pamalo ano. Popeza amati fite sidumphamanda, ndi secretary wa president, Mr Anthony Kasunda, amene ndifuna kuti andifotokozere ziwiri zitatu. Taona president akuyenda malo angapo lero kuno ku Zomba, kuti sakadangotumiza anduna azaumoyo abwere kuno, kuno kubwere anduna za education, kuja nduna ya local government, abwereranji muno? A president akunena kuti nthawi yakwana kuti madera onse alandire chitukuko, koma iwo amanena kuti nthawi zina mbiri amalandira malipoti amapepala, koma amafuna akadzionere wokha, chifukwa nthawi zina pepala mwina akhoza kunamizidwa, koma akabwera chonchi amakhutitsidwa kuti zimene amandiuza zija ndi zoona. Kodi ku Domasi akuti kwamangidwa new infrastructures, mabuilding atsopano, malabu amakono zosiyanasiyana. Iwo anati andipita ndikadzionere ndekha. Anthu akuzomba akufuna chipatala, chipatala chikumangidwa, adzaone, komanso tione kuti zambiri ngati chipatala sichinathe. Kubwera kwa president kupangitsa kuti zinthu za anthu adziwe kuti bomali lili serious, chifukwa bwana ndi pamenepo ndiro afotokoza kuti cholinga chawo zimene zithe mwachangu, ziyambe kutumikira Malawi. Anthu akuzomba akhala kusowa zipatala, chipatala ngati chimenechi, ndiye kunali koyenera kuti president abwere adzadzionere okha. Ananena president kuti anthu akuzomba akataonera mpira amapita ku Blantyre kaya kuti kumadera kutali, koma From Japan to Malawi. Welcome to our special broadcast. Thank you very much. Tell us, I hear you are our partners in development, and here today we have just seen you constructing or helping Malawi government to construct these facilities here. What is your motivation? As you said, this is one of the land bank projects of the government of Japan. It's going to be the, I think, the 20 billion budget. 20 billion Malawi kwacha. Yes, Right. to spend here. Right. We are supporting the educational field in line with the Malawi 2063 to bring the incentive education to the secondary educations. The building these facilities to increase the number of teachers, well-trained teachers of this school, and we are assisting the U.S. government to bring the future leaders from this school. And one of the things that I hear is bias towards technology. How important is that component of technology to advancement of any other country's development? That's very difficult. The technology these days, we cannot speak without technologies. Yes, but before the introducing technologies, maybe you have to learn more of the fundament. Yes, the basic of the educations. Education makes the foundation of the humanities. So we believe technology comes after that. And any future development, any future partnership with Malawi government in terms of different areas? Yeah, of course, since we are enjoying the 60 years. This 60 years? Yes. That Malawi and Japan have been... Yes, we have been developed the relationship with Malawi for 60 years. Wow. Yes. So we are commemorating the anniversary this year, and we are planning the several functions. And we are receiving the good support from the Malawi in the international arenas. And on the other hand, we are supporting this country in several sectors because we have a very good relationship. No obstacle. Well, thank you very much, Ambassador Oya, for your time. Thank you very much. Thank you very much.